Manipurda tangdu leitaba puraktri-ngeida Lok Sabha Meekhal Pangthoktringeida yaningde Relief Camp Leiribasing athuba matamda Masa-Masagi Mayumda Hana halhallu haiduna ngasi Hiyanglam Wabagai Lamkhai Keithel Relief Camp Leiriba inmate amadi maikei adomgi nupi shingna khongjang changsenkre Wabagai gi Yangbi High School hangba Relief Camp leiba inmate amadi yalhomi kanbaluk Hiyanglam Wabagai Kaira Koidumna Puna Sinduna Changsin Kiba Khongjang tangdu leitaba puraktri-ngeida election pangthokpa yaningde India amadi Manipur lengaki thawong yaningde inmate shing Mayumda hanba Halhanbiyu haibana chingba placard kya sizinaki ngasigi khongjang aduga mari lainana Bishnupur district ki napatagi lanjelaktuna Yangbi High School hangba relief camp leiribi nongmai them Rebecca kobi nupi aman hai mamang chegi me ahumdagi haurakiba irang asi haujiksu loisindana leiri adubu irang asi loirabagum Lok Sabha Meekhal mai lakpa si yaningde asigumba irang marakta pangthokliba Meekhal asida lanjenarakliba shing bot thadaningde phibam asi khangna leingakna athuba matamda star asida tangdu leitaba hanjil handuna lanjenaribasing Masa-Masagi Mayumda Halhanbiyu haina mahana makha taki India se ganatantra satpa laibak ni democracy satpa laibak ni bosi yam maru oi akoi khangjai adumak oi taragasu hujik tangdu laita daba charang aba situation sida election ni karine na sinjala aga akoi bu irang se amarom da pugina bo hotna rakba man ba thawong se akoi yam yajaning de akoi vote pamte hujik athuba matamda santi hanjalakpa akoi pami yum kai ri ni kem da hujik lai se akoi nungai ba punsi ko hingnate athuba matamda akoi bi yum kai da hanjan ba Halhanbiyu aduna traga ya koi bota tada base koi pamjase aduna yam tu na India government amadi Manipur government na akoi bu yum kai da hanjal na ba tawong kaya sinpiraga akoi bu tangdu leita na mutang laiba Halhanbiyu ha base ya haijari aduga sigi asuk yamna waraba isa isu sing lairik laisu tamba phangdaba sigumba maraksida election silakpasi na maram oiraga koi na India government na Manipur da lairiba praja ai koi bu thawai usitte